Ko ɗum ɗon faalɗaa? Ɗum ɗon mi faalaa, sister. Parce que anndini ko mi paykun, si mi blague ala, c'est pas bon. Ñande ɗo ñande lan doit yaltude. Mais ni mi waɗi samedi par samedi par samedi, samedi mi yaltirta. 1 million ni tun no yoni carburant o ton, jonnala. Yetta ɗo Bosta, Falilu. Menen ɗo groupe on, hara mi yahay, chaque fois mi yaha mi fiya, sister. Ko ɗum ɗon faalɗaa? Anndi ka lewre ley ɗo, mo alaa jaaja hara no suni quoi. Mais min no ɓay sago ɓay meeɗi jaaja. Ko mi anndi ko reɓa men fof la mar jaaja quoi. Ko ɗum faalɗaa, ko mi walle heɓa oto. Kañum e 1 million. Yohon chaque samedi Lambanji. Mais ya min blague ya. An e partenaire ɓe ma ɓen. Ɓay nini ko vacances ni. Ko ɗum ɗon faalɗaa ne? Taw. Jaka an a wallata famille ma on ne? Fini mi tawi famille no mari, on no mi wallita. Jaka an a wallata famille ma ne? Goɗɗo ko mari wo ko mari mo yiɗi okkoroyde kan kadi. An mi anndi rêve ma on ko ɗum ɗon ka. Mi jaaboyto ma. Ko ko posuɗaa ɗon, mi jaaboyto ma kono na hannde. A wannala non ka. Mi inni, ko ko wolɗaa ɗo mi nani mi jaaboto. Mi senndindira guɓe e conndi, mi jaabo ma. Senndindira guɓe e conndi. Cela veut dire kadi a soodi conci buy sa ɓeydi. E hoore ko mi wi ɗon ko. Mi inni, mi jaaboyto ma ko ko wolɗaa ɗo. Voilà, e kadi sister, ɗaɓɓana lan paɗe goo no yalti ɗo ko 1 million gootal. Ɗaɓɓana lan e non paire ko tati. Hara si ɓornike mi yalti ka leydi ɗo, hay gooto dartaako yeeso am. E piilji kay no yalti, ɗin non kay njani. Gooto on, piil on gooto on ko 500 000, ɗin non ka walla lan mi heɓa ɗin ɗon. Ndaari conci ko mun watta ɗe. C'est que conci tampuɓe ko amon watta ɗe. A wiyata ko min tun marɗa miñiraawo gorko. Sister kadi, si mi yalti ɗon, anndi ko an hersata ɗum non, si mi yalti ɗon ɓornaaki. Ko min. Soobee non ko min. He, mi nanii ko wonɗaa kon, ko wonɗaa kon fof mi nanii kadi. Mi nanii kadi ko ɗum addi lan. Ko wonɗaa kon fof mi nanii kadi. Ko honno mi woni? Ko no wonɗaa? Cuuna moodi an. E an, min. Eh, jaaja. A inni a hulataa, hersataa, sumataa, hersataa. Kono sister waɗe doy. Yimɓe no waali. A inni a hulataa, hersataa, sumataa. Hombo mi jooɗo fii on, ko gere addi lan. Gere? Ko gere addi lan. An e hombo? Ko ɗum haalanta moodi an. Inna moodi an min, miɗo wondi e kele an, miɗo naatiri ni, yaltiri ni, lan, eni an accata fenaande. Bijou, ɗum ɗo no moƴƴi kon konɗaa waɗde. Yuusufa, ko honɗum gaynanta ma o soferjo simple? Ko honɗum on gaynanta ma? Ko honɗum o gaynani lan? Himo gaynani lan ko tiiɗi. Jooni ko honɗum faalɗaa? Jooni yo mi yaltu fii programme ji maaɗa. Yaltu! Ko mi edi o marsata fii dewgal maaɗa. Yaltu yoo, mi yiɗaama ka nder programme ji an, yaltu. A nani? Min mi yaa yaltu ko naatanta e suudu goɗɗo ko waawi na yaltu. Yaltu! Fii Allah yaltu e vie privée an o. Mi yiɗaama a welataa lan fii Allah mi inni ma selan. Selan fii Allah. Jambur yaa selan. Mi wowli daande ko dow yaa selan. Ɓuttinanan ka ko honɗum waɗi? Ko honɗum mi waɗu ma? Ko honɗum naatanta e vie an o? Mi faalaaka fii ma. Ouais. Ko non welde ko saare ka. Ah, ça va non. Sinon, étude ji ɗi no yaade seeɗa. Alhamdulillah, anndi piiw kala no artuɗaa o, anndi ɓe inna e so ari a tawi fof no ombi hiitere wootere, tawi ɗa mari gite ɗiɗi hankadi ko a ombo wootere nden. Haa faama ko fiyonde nde ombani nde waɗɗo. Wa tawinde piiji ɗin hoya, parce que ko Allah winndan ma o ma heɓa sin, ma ya. Wallahi. Ay, ɓe wiyay, "Kullu nafsin zaa'iqatul mawt", kala wonki meela mayde. Sinon, ɗa wompitaade mawɓe? Ah, alhamdulillah, nan mi wayrata ko fof ɓe jam. Fiancé ma ko? Ah, fiancé am mo jam. Mi yewtude seeɗa, mais kon to nganndi an e goɗɗo so on woɗɗondiri seeɗa, haray yewtudugol mon ngol haray no satta seeɗa. Hay kanko tigi ni, mi yewtii ɗo e ɗee balɗe ɗo, o innan mo faala arde ka saare ga kan kadi. Ko ma? O, ka koto makko en o faala arde, parce que o innan koto makko en no darni sonfoni aɗa. Ɓay ɗo a yii no wonirɗen ni, piiji ɗin no weli sifaade, ha. Waya foroore e daande, a moɗata, a tuttata. Non, mi faami grand. Naa ɗo woni arde, mais sago am min kadi ma o ara ka koto makko en ɗo, ara mi waawa mo hiide. Ah, ok. Anndi giggol, so tawi a yiɗi goɗɗo on hiidata. Aray ɗon. Aray ɓe hakkille ma ɗen ƴetta piiji ɗin. Hay si ɗa hooli on tigi, mi aray ɗa dutti seeɗa. Few, few. Ɗum foti so ari ka koto makko en ga, en waawa yahde toon, mi hollindira on. Awa, Allah moƴƴina en. Parce que a ƴetti lan, a banniti lan, a ƴettiri lan wa neene gooto. Oh, ko enen. Ko enen, ko enen. Donc, non ko piiji buy non. Ko enen. Donc, welti moƴƴa. Donc, ɗo jooni, an faalano ƴawrude ka petun an kun ɗo ga weltino, parce que ko mi arɗo ko men makko addi wolde en premier d'abord. Faala ƴawrude ka makko ɗo. Mi arɗo min jooni. Si Allah jaɓi. Min kallan ɗo seeɗa si ɓay alansara on ɗumannike. Yan ɗumanno ɗon quoi. Ɗum jooni lan ala arde. Oh, waɗa ɗo nan. Non, non. Awa ɗum ɗo woni annde di. Ko ɗum kadi woni annde. Ɓe ɗaandi ko mo ma haalande. Na fii ɗum taw. Jeune jo mo mi wayrindiri hekkiyanki, ko on ɓe noddi lan ɗo o lutti e ndiyam. Miijiti. No yurmi, anndino min kay ko mo ma haalande taw. Mi annda. Ɓe ɗaandi ko no mi faala. Ay ko tan o ɗo. O a ɗo ɗo. E ɗum no yurmi. Kono. Kono mi suti ko ko tan. Accu an kadi Fanta, accu biisu wullugol. Anndi min mi anndi maɓɓe. Ko ko tan ko mi suti ko, mi suti ko tan. Awa fanku non, accu an kadi fii Allah wuti annabiijo accu. Awa fanku non. Fii Allah, ndaaran min fii Allah accu an kadi. Fii Allah. Nani? Ko honɗum waɗi? Bébé ko tan no mari jinna. Ko tan no mari jinna. Ko to ma no mari jinna? Wulay wonde to maayi kanko tun e nder ɗum suudu bandiraawo an on. Non, non, non. O ko ma ɗaɓɓanen mo lekki. Ani ɗon kono mi faala. Accu mi wona takko. Hay wonde jemmaaje ɗen accu mi yaa mi wona takko makko. Mi wulay to maayirni ana mi alaa ton. Kono anndi non, ko to ma, min mi yiiraali mo de wa feetuɗo ɓanaajo. Ko ɗon jaka itti mo to. O bakaaki. O bakaaki few ko iwi ton ka amen, o seppo haa o hewti ɗo. Bale ko to ma no foti yeru ɗum ɗon. Sa yii mo kokko on inna ko non tawa nder ton. Ay fa. Awan ɗon non no hulɓini. Mi faala non jooni ya accu jemma wonde mi yaa bona takko makko. Ma ɗum ola wuli ñande goto banque ɗum du suudu o ɗon. Andi ko ta yaw ɗon jooni ɗum memmino ɗon o ɗeɗɗe e daande. Iye o ɗeɗɗataala min la wowno ko wowi kadi fula wa ka men ko ni. Mi yaada mi wona takko makko. Ɓay haray no yurma lan ko neene gooto an. Jooni, min tigi yurmi lan, jooni itti hannde jemma. Ndaaru kene. A heɓi non lekki? Mi heɓay. Lan anndi miɗo jindude, mi heɓay lekki bébé. Mi faala jooni. Kala ko ma min non lan anndi ko mi waɗata kon takko maaro ɗa waali an tun e nder no suudu. Ɗum no aanini lan. Lan anndi, lan anndi. No aaninay lan haa non. Anndi mi wowti mbarngol maa ngol. Muññu, ella o ala. Tama po. Mi anndaa ko ɗum addi ko tan o leeɗo kan kadi. O arataano, so nodduno la minayno to aru. C'est bon, accu wowlugol ɗum o yanana ɗum jooni o min mi nana la ñooña ɗo o inna a mi yehi kay siraaɓe an on ɗumannike lan. Fii Allah. A faami? Yeggudu. Jooni accu mi yaa mi waala toon. Ɗum ɗon fof chambre makko on a woncitanii mo. Yaw ɗaɓɓanaa mo ko ittira ko yenan. Aw, problème alaa. Eh, mayde o yurmi lan. Eh, bébé, ay, man kay lan chéri. Accu an kadi. Kay lan trop. Ella o alaa. Waalagol takko ma. Oy. Bébé. Na? An nder gana. Awa, awa. Eh. Eh, o jaka o ɗo kadi ko mo jinnani. Si min ni jooni yo ƴettu koto makko men ɗaɓɓana mo chambre o na to. Inna miɗo raɗi koto makko. Harale. Ha. Awa. Ɗum ɗo ɗo. Bijou. Honno waɗi? Bijou no gaa? Walaa gaa. Honto o yehi? Na neli mo? Ko ɗum lannda, ko no faala? An ɗa waawi nelde Bijou? Hatta mi nelan. Eh? Hatta mi nelan. Wonaa an hayfini fii Bijou, ko Bijou hayfini fii mum. Hono non? Parce que mi nanay ɓe inna hannde beye baali ka faali kol. An non ka baali, an. Min hay si ko mi baali, lan anndataa. Min lan anndi ɗum ka. Alaa ko wona yaari fen ko mone Bijou gonga.